Niemożliwe to jest. Niemożliwe to Pippen!
To mnie obiorę, poczerpiałeś, i rozchody na górze żenił taki młody. To leży już świetnego, chętni mają naroczniku. Naleśniki 23, maj kiedy morda, to przejdzie, nie Grecki! Jeszcze myszkę zgadnij! Grecki! Dobra, kurwa, Grecki! Do rysowania rzeczy, na przykład domku. Wszystkim tancerzom i śpiewakom! Kurwa mać! Napierdalajcie, Mamoń, bo jesteście kurwa dopiero